Кэлиҥҥи кэмҥэ сэлии кыыл уонна даатын түҥ былыргы кыыллар уҥуохтарын уонна өлүктэрин бүтүннүү булаллара элбээтэ. Бу маннык көстүүнү айылҕа уларыйыытын кытта сибээстиэххэ сөп уонна уустук сирдэргэ сылдьар техника элбээбиттэ, сири хаһар тэриллэр тэнийэннэр көстөр буолар диэн тус бэйэм сабаҕалыыбын. Бу соторутааҕыта сүрэхтэммит «Генезис» диэн документальнай киинэнэн салайтардахха, ким эрэ дьонун-сэргэтин аһатаары, харчыланаары икки атахтаах үктэммэтэх сиригэр тиийэн ыйы ыйдаан муос көрдүүллэр. Ким эрэ наукаҕа саҥаны арыйаары сыратын-сылбатын уурар. Киинэ сүрүн уратыта диэн баары баарынан көрдөрүү уонна историческай түҥ былыр сүппүт кыылы клоннаһыҥҥа бастакы хардыы оҥоһуллубутун туһунан сиһилии сырдаппыттара кэрэхсэбиллээх. Бу диэн эттэххэ, сэлии кылы клоннааһын туһунан кэпсэтии барбыта быданнаата. Онно үлэ билигин да ыытыллар. Онуоха бу соторутааҕыта Новосибирскай арыыларыгар эмиэ үчүгэйдик хараллыбыт кыракый сэлии кыыл өлүгүн булбуттара. Итиэннэ Дьааҥы улууһугар 34 тыһыынча сыл анараа өттүгэр олорбут кулунчугу буллулар. Өлүк муска сыппыт буолан сиһилии чинчийэргэ табыгастаах палеонтологическай экспедицияҕа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна омук учуонайдара кыттыыны ыллылар. Бүгүн биһиэхэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хоту сир прикладной экологиятын научнай-чинчийэр институтун директора Григорий Николаевич Савинов уонна Сэлии музейын сэбиэдиссэйэ Семен Егорович Григорьев кэллилэр. Дьэ, оттон сэдэх булумньугутун дорооболорун. Сэдэх булумньугутун хайдах Дьокуускайга аҕаллыгыт? Сэдэх булумньу кулунчугу оттон бу ый 15 күнүгэр манна Дьокуускайга Баатаҕай бөһүөлэгиттэн самолетун аҕаллыбыт. Кини көстүбүт сирэ Батаҕай бөһүөлэгиттэн 6 километрдээх сиргэ баар, билигин уже аан дойдуга биллэр Баатаҕайдааҕы термокарстовай котловина диэн учуутал эттэххэ, аҥхай хахала эттэххэ, 100 метр дириҥнээх, балтараа километр уһуннаах, километр кэҥэ кэтиттээх ити сиранна ирбэт муус ирбэт тоҥноох дьапталга кэлим мууһа иридиттэн үөскээбит улахан аҥхай буолар кини. Ол хотугулуу өттүнээҕи тугуттан туруору истиэнкэтиттэн онтон муус ууллуутун кэмигэр онно таххан түһэн кэлбитин олохтоохтор буланнар биһиэхэ уйан биэрбиттэрин тиэммит бу көрөн истэн манна дьэ кэллибит. Примерно кини көстүбүт туга дьапталҕата үөһэ сир кырсыттан 30 метрэ алын сытар. Ону специалистар онно миссиятыгар сылааһыннанан ити 34 тыһыынча сыллардааҕы маннык араҥа буолар. Онтон ол көстүбүт кулунчук бэйэтин миэстэтигэр эмиэ специалистар сыаналаһыннарынан кини биологическай сааһа 2-3 ыйдаах буолуон сөп. Салгыы бу туһунан холобур музей директор Семен Егорович бэйэтэ холобурун кэпсиэн сөп. Онтон бу көрдөххө, видеоны көрдөххө, бу соторутааҕыта туохтаабыт кулунчук курдук. Эһиги ханна билэҕитий? Атын атын булумньулартан ураты бу кулунчук ровно бу ирбэт тоҥ муустан ирэн эрдэҕинэ ол булбут уолаттар кааска түһэрэннэр бу биһи билигин хантан точно ирбитин билэбит ол иһин аллараа аҥаарыгар ол оҥхай түгэҕиттэн 30 метрэ курдук таһымҥа ирэн тахсыбыт. Ол аата чахчы былыргы диэн биһи чопчу этиэхпин билигин. Ото билиҥҥи кулунчуктан туоми уратылаах үөрэтэ чинчиэрикит? Уратылаах. Тоҕо диэтэххэ былыр эти уонунан тыһыынча сылынара түгэр бу хаха иһигэр атын көрүҥ, ылгы көрүҥэ олоро сылдьыбыт. Биһи музейбыт олохтооччута Петр Алексеевич Лазарев өр кэмҥэ ылгылары үөрэппитэ уонна туспа көрүҥ Ленская лошадь, Лена ылгыта диэн көрүҥү таһаарбыт. Биһи арбаҕалыырбытынан именно Лена ылгыта булуохтаах. Ол кэҥҥэ сөп түбэһэр. Оттон биллэн турар итинник сэдэх булумньулары бу итиннэ сылдьар дьоннор, үлэлиир дьоннор булар булуохтаахтар эһиэхэ хайдах тахсалларый уонна атын иин дьоҥҥо биэрэн кээһиэхтэрин сөп буоллаа. Отон оннук случайдар ардыгар буолуохтарын сөп. Ол кэмэн бу билиҥҥи бу случайы бу түгэни ылан ойчулан этэр буоллахха булбут уолаттар бу туохха котловина Батагайская котловина диэн тянучулу эттэххэ онтон буланнар олонно биһиги бу Северо-Восточный Хотугулуу федеральный университет ити хири кини балансатар турар ити аҥхай 2015 сылтан онон ол туһунан биллэрилэр сэрээтиллэр маны аншлактарын барыта ол котловина тула өттүгэр барыта быһаас маайыга ыйаммыттара онон ааһан иэнэ көрөннөр ол туох түһэн ыйанан туран көрөннөр ол уже кинен билэллэр буолар ол иһин телефоннаана телефонунан тахханы музейга зонаанартан биһиги түргэнник итинне туох оҥороммут утары харды оҥороммут тиийэммит улаханнык кини ирбэтик ирбэккэ да хайбакка тоҥ состояние бана аҕаллыбыт ол онно улахан суолтатын ыһыта оттон чахчы состояниета үчүгэй буоллаҕына олох ити булумньу иннигэр билин чинчиилэр элбэх өрүттээх чинчиилэр бараллар онно состояниета олох чахчы олох үчүгэй буоллаҕына перспективата иннигэр кэскилэ чинчии кэскилэ улаатан тахсар. Бу бүгүн холобур бастакы презентациятын Семен Егоровичтаах оҥордулар музейга телевидение иннигэр уонна онно параллельно пробалар ылыннылар онно билигин даже биһиги гениктер донно кыттыһынна проба ылыннылар. Тинне видео көстөрүнэн хаана кыттара баа курдук кытаран көстөрдө. Это кытаран көстөр, бу часка биһиги генетиктарбыт лабораторияга клетка олордо хатыгыллар, тыыннаах клетка көрдөрү. Онтон билден турар бу булумньуну бу дьоҥҥо туох эмит баҕар хаччынан иин өйбүл баар буолаары хайдах иннэ үллээҕити. Бу манна туох диэтиэххэ. Уопсайынан 2000 сыллар хаҥаларыттан итиннэ уопсайынан ити мамонтовая фауна вопростарыгар республика халаттатын таһымыгар сөптөөх республиканскай сокуоннар ылыллыбыттара правовой базатыгын оҥоһуллубута уонна ол оҥоһуллубут законнар нормативный документтар кинилэр 4-5 сыл устата үлэлээбиттэрэ. Онтон ити килинчэ 4-5 сылларга федеральный сокуоҥҥа сөп түбэспэт диэн холобур прокуратура тугунан протестааһынынан ол сокуоннар отуллубуттара. Оччолорго оттон маман тавай фауна ити кыылларын сүллэрин булбут дьоҥҥо премиальный диэн муруоттан ааҕан таһааран сылай маман киэн 200 да Семен Егорович? Сылый маман 205 мурот диэн 205 мурот диэн ол ону курдук премиальный баалар этэ. Онтон бу экспедицияга аңардас эгер болбакка омук ученыйдар жибитебит китте. Кинер туох дииллери ити кулунчугу? Ото мана бырачы дехха надо бу Японияттан келе сылдьар Фуджи телевизионный компания представителлер уонна Киндай университет профессора Ката диэн аата профессор кэлэн экспедиция кыттыстылар кинилэр уонна чахчы 6 хонук устата сылдьан 6 хонук устата 2 улахан булумньуну булаһан бу кинигэ чахчы туох удача диэн надо. Ол бу биһи ити кулунчуктан ураты өссө үнүгэн диэн сиргэ ол маман скелетин эми хостатыбыт тириилээх түүлээх маман скелетин дьаматын. Онон тол чахчы улаханы сөҕөн мактайан бардылар бу кинилэр биһиги. Чахчы кырдьык манна баар эбит. Чахчы да бу мамонт фауна диэн саха илгэ сүрдээх баай эбит. Ол иһин хеттон оҕоһон бырыһын мамонт фауна туохтара запастар манна хакыһыр бааллар диэн саха чахчы мамонт фауна киинэ буолар диэн ыйытайан бардылар. Онтон бу ман бу ити булумньуну биһиги бэйэбит манна кыайан чинчийэн үөрэтэн кыахтаахпыт то эбэтэр хайаан даҕаны иһин биир омук дойдулара таххан тэҥҥэ үлэлиэххэ наада дуо? Холобур эттэххэ, эчи маалы илэхэпкэ 2013 сыллаахха хостообут маамаммытын кыһыл эттээх, убаҕас хааннаах этэ тон билэргип өйдүүргүп болу. Онно научный программа оҥорбуппут, международный, 15 хайысхалаах. Ол 15-тен 13 хайысхатыгар биһи университеппыт специалисттара кыттыһаллар. Хороҕун полностью бээлэри да оҥороллор. Онон биһи материаллары биэрэбит киир сыыһа. Биһи наук университекка онно хайырыгар наука хайда турар. Ол иһин биһи тахыммыт үрдээн уже билигин Аныгылыы чинчийиини ыытар кыахтаахпыт бэйэбитигэр даҕаны. Онтон кырдьык билигин оччоҕуна ити кулунчук халгыы хайда дьылҕаланар? Ханна дьиэхтаар? Онтон кулунчук пока улаханнык биһи билигин билигин бу Семен Егорович холой бэҕэһээ кэллэ экспедицияттан. Сөп, онон була билигин ти программата кинеппин курдук пока билигин чопчулана илик. Ол командтан билигин ханнык чинчиилэр барытаахтарын ону чуолкайдаан биһи программа оромон ол направление сөптөөх биллэр улахан специалистары Россия киин, допустим, научный киин тэрилтэлэриттэн уонна кырымса таһыттан таһыттан сылдьар биһиги элбэх ылларга бииргэ үлэлиир коллегаларбытын кытта осы биир команда тэринэн салгыы чинчиини ыытыахпыт диэн. Ато билигин ол сенен биһиги республика салалтата федеральный таһымга бу сэлии кыыл муоһун хомуйууга ол сенен хопону күүрдэн дьаарыстыха диэн этиини киллэрэ иһитинне туох санаалаахытый? Сокуону дьаарыстыахха диэн этии хаама хэптөөх диэн холун мин тус бэйэм ханам. Билигин кисте буолбатах хотугу Российскай улуустар хотугу хотугу улуустар олохтоохторо үгүстэрэ билигин ити сэлии муоһун көрдөөһүнэн дьарыктаналлар. Билигин даже этиэхпин баҕарабын туох диэн ити төрүт дьарык диэн традиционное природопользование көрүҥнэрэ бу аҕыйах ыллаадылар холобур таба таба иитиитэ балыктааһын бултааһын кырсаны бултааһын эбит буоллахтарына билигин ол көрүҥнэр хааллылар хомойуох иһин уонна билигин дьон үксэ билигин сэлии уоһун хомуйуутун дьарыктанар дьон итиннэ бэлэктээни киллэрэн баран олохтоох хотугу олохтоох дьоннор итинэн дьарыкталара саамай сөп диэн ону главный бэрэдэктээн баран кинини поддержкалыахха наада диэн мин. Онно туһаннаах республиканскай документтар наадалар, базовай документтар уонна федеральный таһымҥа Госдума директива прокуратура күүскэ алгыы. Уонна кылгастык осанан бу сэлии кыылы куланнаһаҥҥа туох эмит түмүктэр бааллар да олох кылгастык. Клоннурга тыыннаах кэлекке булуохха наада. Ичи олох уустук. Карьера даҕаны биһиэхэ университекка даҕаны чинчийии бара турар күүстээхтик гынан баран билигин чопчу бу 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 клоннуохпут диэн этэр кыахпыт суох. Хотя бастакы туохтар результаттар бааллар. Сөп, махтанабын. Бүтэһик сэлии кыыл 10 тыһыынча сыл анараа түгэр орто дойдуттан симэлийбитэ диэн история кэрэһэлиир. Олорон ученыйдар билигин даҕаны мааманы клоннуурга илиилэрин ыһыкта иликтэр. Төптөрүтүн интэриэстэрэ өссө үрдээтэ. Эһиги туһаан биэрин көрөҕүт.